wai e te malusi ai i le whai ngā malanga o lo whai e mamau le ala o lo ta whai malanga ai se e mai se e mai se e mai e mamau le ala o lo ta whai malanga ai lalo mai lalo mai lalo mai e mamau le ala o lo ta whai malanga ai we are not defeated we are not defeated we are not defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight a battle for anyone. We are not defeated anymore. We are not defeated. We are not defeated. We are not defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight the battle for anyone. We are not defeated anymore. Matou te leto e whaia ina ai, matou te leto e whaia ina, matou te leto e whaia ina ai. Yesu geriso le ano le atua, tau le taua o le manu malo, matou te leto e whaia ina ai. Matou te leto e whaia ina ai, matou te leto e whaia ina ai, matou te leto e whaia ina ai. Yesu keriso o le ano le atua, tau le taua o le manu malo, matou te leto e whaia ina ai. Whaftai ni vaenga o le auri lo mātou tu mai na mātou mungolo lo wanga lei, tai lau tau singa whaftai fo i lau hanga le lei sisi le ese mātou maua au wha manuianga tutusa i le ataimi ma le ataimi mātou whaftai tele lava le le ie haleluia i au wha manuianga au i fo i le ie lo ainga mafutai lumo penga ta whailangi le ngata whaile lau e kalesia mai persepa i ti peria tau tulinga i e whaftai lu mātou tu maa mātou tailo au la vea i marau au tai po kala me lau whanau ai mai me maole ala ia tosoni mai lau fio lele ie whalau telele talnoanga lau whanau lei a oli wa pai ainga mai tau moftanga maua se malosi fasini na malosi falenga fo ia ile vi inga ia te oio no Yesu amene amene ma amene hallelujah patalo fatu statu ainga ile anga i mai praise God hallelujah nei vaenga ole aoli ia anga le leile atua ma ia te pisamu talofa ia talofo ile to fini a tina a brioso ia talofa lapa hallelujah peniata fa ia sana peniata talofa la via leli praise God hallelujah ia fatalofa tu sho tato ainga o tato ia ni vaenga ole taiao talofa lava ile au
talifsili le te au ianga le atu le atua, praise God. Uma le ataua talofa, le angai mai ia. Le atu le atua i, ni vaenga le auli au, tato o iai tato o kalame, talifsili. Hallelujah. O fele nu ue tu wai le suka moro le na e isaka yo. Tato ofisili. O fele nu ue tu wai le suka moro le na e isaka yo. Ai mai nu e mamao le ala. Hallelujah, praise it. O fele tu wai le la au le po le suka moro le na e isaka yo. Praise God. Hallelujah, hallelujah. O fea tu wai le la au le o le suka moro sa e isaka yo. Nga, vi ele li nei va engole. A uli, nei la mutali, praise God. Tausi la faele, tausi la faele talofa, praise God. Tato ofisili. O fea tu wai, fena tu wai le suka moro le na e isaka yo. Ya le wa mai tali mai le tamalamua. Hallelujah. O Jericho. E whapea mai ia uso ona. Hallelujah. O Jericho. Malafopa Jericho. No lo vale sua talofa. Anthony Tanuasa talofa. Le angai mai o le ai ngore whātua. Praise God. Fea tonua, lua tatu tali le wangai mai, le mesa tu wai, le suka moru. Lea saa e aisaka yo. Hallelujah. Sa kayo le tangata po sa tangata po sa Walu atu o lana malanga o na taulea I le la au ua e ai wai fia mata. Ua fio mai o Yesu o na tulea mawheta lai sa kayo aluifo wameilalo e ta tau o na o iai lo whani. O fea sa tu, o fele nu sa tu wai le suka moro, lea sa e ai stoi ina o saka yo. Malo le soifua, malo foi. Aftai mul fatalofa, vi ele lii. Hallelujah. O peta pele masina, a oli mata ngofia foi mo oe male ainga. Hallelujah, fatalofa tu foi manrewa, talofa manrewa. Vi ale atua, praise God. Watalofa tu America Samoa, tafuna America Samoa, Anthony Tanuasa, yale wanga vitato utali. Hallelujah, malofo paa. Maritali, o Jericho, tali me foi ia. Hal tu fuma yaba, ole mai Jericho. Praise God. Yeah. Talofa hatu faltua, ya Susana Fitalainga, tine o mai Brisbane, ya malo Brisbane, o mai ya. Hallelujah. Ele au malo sie. Hallelujah. Broncos, solfanua le o tamu e sole esele malo sie o le tu inga solfanua. Broncos. Mareta Crichton, Litinama, Hawaii, Talofa.
Tātou fesili o fea sa tu waile la au lea sa e ai sa kaio le suka moro le sa e ai sa kaio fea le nuu sa tu wai. Hallelujah. Lua tātou tali o wanga i mai, to e tasis tātou tali. Ia, whaaftai mo le whaatalofa, a oli mata ngō fia fo i tono si o tātou. Hallelujah. Talofa tania au mau. Tau po o vi ialeli. Tali me Maretta Crichton, Satu Jericho. Ia. Ua tali le tātou fesili. Satu Jericho. Ole ai tonu wane na uia ne ia sua no foi sakaio. Hallelujah, fatal tali. Te utali me Maretta Crichton. Ia o Jericho. Ia vi ialeli. O ina Satu o ile la aulea au fatal tali ai. Ia sakaio mafalongolongo pe tala ia Yesu ia le fo isa tamu eloa ina wana iloa ele ia lavala na tapenanga le leila na tapenanga wa afa ye pupu sa artangata ia taun tamu esel me mawalunga tu waina ia iloa leo Yesu ia leli te le ame taun tato iloa faia tato fainga ilo tato wola fainga ia te oi ina ia mafai ona e lo aile mamalu o le atua Satu Jericho lale Jericho foi le sano foto ino pati mai o mala au Yesu e fia pupula o mata tele o vavenga na faia i le foi ai male no ubi ia le atua se atali o ai Josefatu se atali o ai Josefatu anga ia tu leisi a tātou fesili se atali i o ai Josefatu ai mainu e mamao le ala. A talo fatema ia il nei vaenga tu au nei vaenga liu ile nei vaenga o le aso malo le soifua ia malo fo ile on sai ma le fato toa i tātou. Hallelujah, il tātou polo kalame, praise God. Fasilinga malosi mo vai enga mo vai tau maftanga o se me ai manongi fo i mo oe moa o mai tato uma. Hallelujah, se le tu lilo fale nganga. Hallelujah, leo tale mai niki. Ata lo fatu le to ina mai timaru ile tu i ile motu i saute ia vi ia leli. Malo te lo ne fa solo le mafana ia wa fia fo i tato uma lava. Hallelujah, praise God, ele tau mai o le mafana leo tale mai niki o asa, tale mai tema, hallelujah, o asa, Susana Fetalainga o asa, Maretta Crichton o asa, fatalawat male losa, Koresa talofa, na tale mai Maretta Crichton, ia hallelujah o asa, Susana Fetalainga ia vi ia leli, praise God, hallelujah. Ole atali o asa ia toi tas tatou tali praise God, hallelujah. Hallelujah. Ia le o tali tatou sili a. Pisa mai au kosko mai kiari. Praise God. Leo tali mai Robert apele masina ole atali o asa vi ia leli ia watali le tato ofsili. Hallelujah. Praise God.
ua tali le tātou fisili o le atali i o asa i ia le ali. Praise God, whanau e. Hallelujah. E asa le toi ina, hallelujah, ia, o le atali o asa a, praise God. Se atali ia, o le ta malna, o le ta mo i o se fatu fo ile na a mata aina fiso o tai Isra elu mayuta, i tupu ula babale ia ma tupu faale tonunga ia o Israel, le na fita ia iloa, ona ua fata malala i titi, ia faaftai ia na le ufa solo mal ngafael ia mai are poamo ia avia mai ia asa ia Yosefatu malo le ia wa tala mai el to ina hallelujah ia lea mai praise God. Ia o le tātou fisili. Leisi ngoa o Peteli. O ai leisi ngoa o Peteli. Hallelujah. O ai leisi ngoa o Peteli na urua i ngoa ai Peteli. Whaftai mo whatalo whatu to ina mai ti maru mai sa whapito ia por o so sa whapito hallelujah le watali mai jema o lusa niki o lusa ai mainu e mamao le ala Maretta Crichton o lusa fetu fo mayaba o lusa tali mai tama laumua o lusa. Hallelujah. Susana Fetalainga o lusa. Ropeta Pelemasina o lusa. Hallelujah. Ya, mana ia tali o tātou fisili, sa o lei tali. Hallelujah. Ono tātou tali fitua tātou tali wanga ia tu ilunga. Ia le sa o le leia tātou tali o tātou fisili o le aile o Peteli ia o le aile sa ingoa mo ia lusa. Hallelujah. Ia ona ko tau ia il tamo Jakopo len fa ingoa ai o Peteli. Hallelujah. Mo ia Jakopo ilana malanga nga ipatana rama. Ia le li. O whena tanu ai e tāwita le uru o Koriata. Paftai mo le tusi mo le tusi o lo iai ia Ropeta Pelemasina o lusa. Ia Susana Fetalainga o lusa na o ta umai le tusi lua suma le valu. Ke nese o mwhai pa suma le iwa. Hallelujah. O whena tanu ai e tāwita le ulu o Koriata. O whena tanu ai e tāwita le ulu o Koriata. Ia. Le watali mai ia le teni mai manukau. Hallelujah. O Yerusalema. Yerusalema ile mea iai le ulu po. Ia. Ia leli. Dua tali na wanga mai me yele ulu po Yerusalema maunga o Kolokota Maretta Crichton. Ia leo tali mai niki o Siona foi, peta ua foi o Siona, malo Yerusalema,
Maunga kolokota, ai mainu e mamao le ala. Praise God. Nofo Yerusalema, e nofo I Betelema. Hallelujah. Praise God. Ai teu I Yerusalema le ulu o koriata. E se leva ai mamao le tangata. Wa mawara tātou tali. Sala la salo talofa. Ia po siona fo o le vaenga le ta o siona po Yerusalema. E se le matau tia o le va ai le tangata I le fina ngalo le atua. Mao le va ai le tangata. Ilana va ai ma le bea lai feta lai e ile atua e ave tu ua ile ulu o koriata. Na uma na tu ua ile ulu o koriata. Ia mata fo ina fo watu e la na whainga malanga. Hallelujah. O le vaenga le ta ua o le ulu o le ulu po o le mongo o le ulu po. Ia wao ina tu na tu wai a ao keriso I lunga o le ulu lea. Na tu wai lunga ile sa tauro o keriso. Na soli o na ao na manu malo io keriso ele ngate na fato ilano I tavita wa tu wai a ao Yesu keriso. Hallelujah. Susana fitalinga Yerusalema sa ortato tali o Yerusalema. Ia o I lava na fai mala mua na umalo saulu tavita. Aluatu loa tavita no fai na umabaya saulo. Aya nga ia tu tavita. Hallelujah. Mafau wailo na maota. Ia mafapea loa ona. O iona po o tatou yaile. Ile lua hafeta usanga e pe ona. O lua hafeta usanga o mabae. Na tua ilunga ina le sa tauro keriso. Le sa tauro le manu malo. Wata manu malo ai. Hallelujah. O ita ua ta ngata manu malo. Fayo mai a ao keriso ma me soli. Wa faifo ile lofia o vai. Tatou te soli e inga luenga whaasala veia le olo le anu. Ngata ma akarava, soli le lofi o tatou vai. Ia le li o whena urua I whaau ua I tāvita e whai matupu. O whena urua I whaau ua I tāvita e whai matupu. O whena urua I whaau ua I tāvita e whai matupu. Ya Israelu. Ya na faftai saumai lingo Goliath korokata Goliath ai na winga fatasi. Hallelujah. Le tanunga ina o le ulu na o le po faftai so swani tato upolo kalame. Hallelujah. Praise God. Fetu fo mayama o heperona. Ya le talimai o Yerusalema heperona maya jema. Heperona maya mareta kraiten. Heperona maya Susana o fea na ulua I fau wa itavita e fai matupu. Sheli beniata falalo talofa. O le mesa leo ai ma moe alon tama. Ya o mo mi ale ngwa le nuwa. Le ai tonu le atali mai malo fopa a heperona. Hia malo pingi umale lua mai vao malo. Hallelujah. Tato wai o fele ulua I whanua malulua I lau ele na whau wai tā vita e whai matupu. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ai mainu e mama o le ala.
Tātou te iei lunga tātou fisili lea. O le whaau unga mua sto ino tāwita. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ele I maua mai tali o tātou fisili lea, to e tas, to e naitari selua. Hallelujah. I ele li I. Ai mainu e mamau leo. Niki o he perona e fitu tausanga masina, ono na tupu ai tāwita I he perona. O le ulua I whaau unga lamba o tāwita e whai matupu, nā luatu waile au nā le atua, le tau tuturi atu. Hallelujah. E lua whaau unga na whai ai he perona. Hallelujah. Lua whaau unga na whai ai he perona, na ele lua Samuel mta upe lua Samuel mta upe wha. Hallelujah. Na whaau ua I Yuta, whaau ua I ale whaau unga mua na whailo na a inga. Hallelujah. Tosu matotau sanga na tupu ai he perona. Israelu, he perona I Israelu mamayuta ni ia le li. Talofa maslen Elia, o le fisili, o fea na ulua I whaau wa I tāwita e whai matupu. Hallelujah. Maslen Elia, talofa malola soifua, whaftai wainiki mana ia. Hallelujah. Le mea na mua atu wa I lima le ostaulanga I lunga o lona ulu. Ia, le wa mawara tātou tali, fetu fau mayaba, o petele ema, o le ulua I whaau unga lea lena aluato I lona a inga, o a etamaiti ato a fitu tutu mai e whamai le ai, o to toe sisi. Ia, e sa su e mael tangata la yuta tonga vao, ia e sau o ia les o ina sau lua I whaau ua. O le whaau unga lona lua o he perona, na whaau la tusia doa Samuel mta upe lua. Hallelujah. Ia waftai chema o petele ema vi ia le li. Ia o tali le o tato sili waftai tele. Ia le li o watali petele ema malo. O le alanga luenga a kula mapisila. O le alanga luenga. O le ase ngā luenga sa whaia e a kula mapisila. O le ase ngā luenga sa whaia e a kula mapisila. Hallelujah. Ia, leo tane mai tema o le whaifale ie. Hanaia a. Me alua ia tangata ia na matata tauna io e pe saufo ini Samoa ia la fia oso apsenga bunga la ia matata e nga oso kwa kaka lunga la fia ka vale ia ia faftai niki akula mapisila faifale ie mai atema. Hallelujah. Ropeta pele masina fai fale ie. Ai mainu e mamao le ala ia tamalau mua so ona tu fo mayaba fai fale ie. Malo fo pa tama mai taranaki fai fale ie teine mai Hawaii Marita Crichton Waikiki Beach ia fai fale ie ia aya sa olele mana ia fo ia le fai o se pisinisi fa ai mo ia akulam pisila ia fale ie angangata ia le watali tato fisili
Haleluia. Ole au faifale ia sangalulue. Yo le tala Paulo ya Koronito ele maua mai ase lima o seisio outou. Ele ialu ase mea seisio outou pe fa pe u te faiatu isia o nei ya lima na ngalue mai aisia sa ngalue fa tasi malulunga ale ya pisila. Haleluya ma ya mas akula ma pisila. Ele nei ngalue ngai faiaile ngalue ngale tua nei te iwa wa fa noa pe te iwa mativa se wati nga ina se se auto ai ai na mai le atua le malosi ma le poto fai ai le nga luenga fai fale ie so soani. Haleluya mo i matou a fai nga luenga matou te le Italia sa auto tu pe Koronito matou te le Italia se me ya te auto i auto marilie fo i anga io e polea angaleanga ya te oto no matou le Italia stupe wa to te vai ya to te le itai vi ia leli Great General Party talofa je lasi Great General Party ia vi ia leli malole tali malole fai tau tusi ia malo fo ile fa so al nei vai ngola so le stato officially. Hallelujah. Ua vavae ese pa napa ua opa napa ma Ioane o aila lea na to alua ma le apostolo e faa wau le ngā luenga tālai o ailea na to e fae e lima le au apostolo i Antioch fae e o lato lima e fai masoa o le au ona ia Paulo ia fai mapanga Paulo e malanga atu mo lato to e Asia no ese o pa napa ma Ioane lengo ya Mareko ia awasa ili se panga de watali mai ia tu fo mayama Sila Sister Liu Sila ia Paulo Masila Marita Crichton Sila Roberta Masina Sila ia leli atalo fatu le ainga le mai no ama mai maa ia namo uto manamo tai Mazel Nelly atalo fatina Susana tene mai Brisbane o le toi ina o Sila ngaluenga sumalima fai upoe fase fulu ngaluenga sumalima fai upoe fase fulu ia malole talifsili malo fo ile fatoto o talil tato ofisili talil tato ofisili ole taule ele o Sila ia Sila lena lokai la malanga le falua atu lokai la ua inai Filipi Haleluya sai o la mai mo la lima tu tono o fale pui le potu pito i pongisa ia ai falongo ina e tangata leo tangata e una tangi le mafui e ma lulu o le matangi ai falongo tangata oka o vi inga ma pesenga sa fai malame a pesel tu tono o fale pui manga ia telefo tato we bi al fal pela oti al tato le mea pesele ali Susana vi ele li va tai sani amo wala ibao talofa ole toi ino Sila ya le watale mel tato wainga le tato se fa fine fea nanga le lei ya Paulo Masila a o yai Filipi se fa fine fea na ngalele ya Paulo Masila ya a o fa pe ona fa au ai Filipi ai mainu e ma ole ala se fa fine fea ta ile fa fine ta ile leile fa fine mau al fine ona ole i tua ile me fai eita talo tangata i lunga le vai
O leo tali mai tema. O litia mai tuatira. Follow ini ko talofa. Tali mai tema tuatira. Hallelujah. O le ta ile leile a fafine sole. Ai ese fo il popoto le vasenga sole. Maua le fafine. Hallelujah. O le fafine lano mai tuatira. Leisi ona nu o le lano. Ole. Sa ola kiofa o gangaka le o le ngu le mata le la ta umaya le no le me tu le kelo le lango o lango la pengi afako o pengi lango mumbu pengi monga le ke le o lango mayama maritali juatira. Hallelujah. Famanu so mai langi talofa malo le soifua le o tali mai teine lano lea o le teine tuatira mai lano o teine sa sau fatawana ie pa auli ia le wo atuanga Europa le wo atu Europa fataunga ona winga sa mai asiaiti lale wa kolosi atu ele ngata ina maua le tupe ia lele fo wana maua le faola tanga le atua lale wa ngalulue ai. Hallelujah, praise God. Tali tato ofisili ole tamaita ituatira alitia le teine fatau ie pa auli ia ele ngata ina fa manuia la na fataunga ia ale fo i wana maua le suafa manu ma maua fua le faola tanga le atua ia watupulo na alofa selmana yo nei teine selmana yo nei fine ele sama noa na mai wa ayatu itangata atili fa manuia ele business ia pe fo ra aba ma ailo afo ira aba itangata manuia ailo na ainga e ola ailo na ainga maile abe seina. Hallelujah o Jericho ia lea na ia talia lele ia changata na watu asiasi marita kraiten tuatira mawara talio tato fesili o tuatira ai mainu e mamao leala e iaile vai na savali maita ele taimi o Tabita ina ua angale anga ina Tabita ua fouvale iailo Natali ia ole ngosio tato unu olano ia ole mesata ile lango ole vaa. Hallelujah. Matauri inasa ile tuitonga matoe ia se eloas taimi. Hallelujah. Ia dea na uswatu ya taupole masina teine lano. Hallelujah. Ia na ta ile olano ona vaa ia se eloas se taimi umate se taimi tatala Philip Sala talofa praise God. Ia elosel ia lo ta ol tato nu olano lingon nu olango ia ai mai stangata sa tele me aisa nal vai taimi sa faya yu mu uru na mo wel mala uru nga fo mai tele ia bi ia le ol ta fo mai sa vali ile o Tabita ile vale o Jerusalem ma male nu lea olive maunga olive e ile vai e tafe ile vale e le yoritana ai tafe ile vai le sa vali ai Tabita ile pofo ile to eteimi o Yesu Keriso maona so wa umale latoutalisuanga ona samba mali ai fo ile vala valea o le atale na mai Tabita le fo insa taimi o popo nga taimi o fingata ai pe o le tua yo ao Tabita i lunga pe tu moa se fafo wina o tu moa se malo si anga sa vali ai ma mafo fo le palasi mai al fa unga.
Haleluya. Leo tale mai jema o ke tarono. Haleluya. Vi ia le li. Ia na la fa ta fiofi mai mata ainga. Ka kongu. Tuatira ia whaftaile mōre tali marofu paa tuatira nu lea o le teine lefta umatunei tato fasili lea leo tale mea tuatira ia marofu paa a lefio mawala waile ingoa o le vai lea le vai tafe lea i le va lea o le maunga o li de male a aipa ia o Yerusalema oka le au le lei vi ia le lina savali ai ta vita temi ona popoanga a fo vale Absaloma na samali ai lo wali i malo faola male auso i le toe poe anga i atu ai wala kolosi anga i atu i Getsemane lea na tatalo ai nea lia o Ketarono leo tale me Marita Crichton ai mainu e mamao le ala sole popoko le vasenga lea sole luar Samuelu suma 5 luar sumartolu luar Samuelu suma 5 luar sumartolu ai mainu e mamao le ala o tu si le wanga mai. Hallelujah, hallelujah. Tali mai tini Hawaii o Ketarono. Susana fetalainga o le alia o Ketarono. So o mapuka. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Faftai mo tali. To nuan tato tali, ia tato wa aile po anga tonu mai tato po kalame. Hallelujah, 5 sumaleono fast fun maleono minute wate aile tu lai se fun malelo. Fast sumaleono minute wate aile se fun malelo. Malo nai man dai ala usila sila le anga te no fa le anga nai malo lava ia le to o le tau fa ai le mata lo pola malanga tu le ni usila le la asa ungi ngei o ki sai masa maka se maka remote kwa ma oso mai le ia nei mata ia o mo fo inta o ton mata ale ho sa fo le ia vi ia le sauno ala vea talofa sauno ala vea malo le soifua. Hallelujah. O mo tali o tato fisili o Ketarono o le ngole o le alia. Ya na le o mai lunga tu si lua male lua le Samuel mta upe suma 5 fa pelo suma tolu na fa aftai. Fai fo ia o taftafa ina mo wai fon tu si ile mo wal tu si le I. Hallelujah, praise God for after tele malole sa ili malole su e malole taf esel tau o ia va inga tatu te va ai malo fo pa o le alia o Ketarono fa after sa o le malole tau fai malo fo ile sa ili ole o pi ole ato le alia le e ata mai o ia tabita le na savali le te mi ona popo anga tu I o le mongo olive yo le monga fo ile ele ta o Getsemane le wanga ia tua Yesu I timi o popo nga malo fo pa aftai ali o Ketarono aftai hallelujah le wanga ia tua timi o popo nga malona auso usu ala to pese ia mafa ia ma anga itono le alia pe o la tai ele yo la to praise God ele fai esta elenga salato kolosia lo winga ele ta fetele le vai au se ta mata ngofi o Ketarono la lengo le alia oh wow hallelujah ese foi le mana yo le winga o le ava inga hallelujah fai fasilinga malosi hallelujah pa yo la to vai ile vai o le ato le fa unga le nganga pa ia ta pea e malosi ai pe via le tua o ile watia Isara ile watia le atua ile lalolangi la sauba ai ole ale watia le atua ile lalolangi
o le ale wati ale atua, o ai le wati ale atua i le lalolangi. Ia, o ai le wati ale atua ale tatou, ta mai le langi le lalolangi pe tatou vai, o mea uma e tutupu, mo meu fa ilo mai, o le a o fea le iei le wati lea. Ai mai no, he mamao le ala, praise God. Tema tali mai maltali Israelu ia mayaba tufau tamola laumua Israelu teine mai Waikiki Beach Crichton Maret Crichton Israelu ai mai no hema maole ala hallelujah tato tele lole umbi eu for tato savalinga a okai a hallelujah. Praise God. Roberta Masina. Israel. Ia leli. Moli le nganga fa maloma le nganga. Fa tai le tua, ma walunga se vi ingo le tua. Ia ono me uma e tala noa ia ilana fa nau. Hallelujah. Fain fa malo singa ya te itato wa tato ilela. Malo fopa. Hallelujah. Maletali o Israel. Hallelujah. Tali me foltene lea my Brisbane. Hallelujah. O Israel. Susana Fetalainga. Malo le tali. Ya. Tatia ilunga de tato. Polokalame. Hallelujah. Lenga leo le atua. Ia o le tatou kalena na tatou te vaavai uma i me ua tupu mai nei le nupa ia. Lea ua mata an tatou vaavai atu i le i oi o tango le tisivaenga o Yerusalema po le au arapi po le au whaleanga mea ia lea. E whaili malu le talanoa ia i le whape fitu tausanga. Tolu ma le afa tausanga. Talanoa i le mea lea. Hallelujah. O leisi aftau sanga muli wa tatou wa aia le matauti. Tolu ma le aftau sanga tatou wa aia le matauti. A leo tatou wa aia tua i le anga i mai. Via le li o Israelu o le wati lea tatou te tilo ia i le lalo langi nei. Via le li. O mea umai tutupu i le lalo langi nei. Ma le poloka lame lea tua e tutupu i lona nuu o Yerusalema. E tutupu i lona nuu o Israelu. So se vaenga ua tau mai ele atu e tutupu ai e ao lama na tutupu ai vi ia lele. Mawala tau tali o Israelu le wati vi ia lele. Hallelujah. Ia. Wai tina Absaloma. Lesi vo mele ma na ia tina so le ta ofio tina. Wai tina Absaloma. Wai le tina Absaloma. Ai mainu e mamau le ala 5 minuti te ai le itu lais fulmale lua. 5 minuti te ai le itu lais fulmale lua. Ia leo tali mai tema o maka. O maka. Maka lana tama Absaloma. Sau masau ai manfaa lau te lenga a. Ana yo le tele o to lua le tangata a tele ana va tele lana whanau. E to fuale nu male me sa weltini a Marita Crichton maka. Susana Fetalainga o maka. Hallelujah, hallelujah. Ia waiva 5 sumartolu i tonu o a watane sfuma le lu a suma lua 5 sumartolu ia te tatou i New Zealand ma Samone a waiva 5 sumartolu tatou taimi lea wata atia mai to tonu o Australia. Hallelujah malo malole talif sili
malo fo le fa mar so tali tato sili o maka o le lo matua o maka le tali mai ropeta pele masina o maka o le teini lea ya o le fine lea o le fine mai kasuri ya lea ye le fine lea ya o maka ya esele o le tina lea o Apisaloma sa o le lei vi ia le lei le tupu muli muli o Utah o le tupu muli muli ai ta fea lo Utah ai fa ta fea lo Utah o le tupu muli muli ai fa ta fea lo Utah amanono le tama aino ama makiliva le tama Apikaila Apisaloma le tama maka Atonina le tama ia Akita e Solomona le tama a le lo matua pa sepa malo le haleluya malo lava le oka se selma na ia son e selma na ia le pasenga ri o mai foi fa un marta usanga o lo ye le angale le yo le atu a tole mai jema o se te kaia le tupu muli mulia alu loa ma le tafeanga se te kaia me a jema sto ina o se te kaia maona mata na sali ese o isole a e hale e afto fo mayava tamale la mua o se te kaia mi ia le ali o tema fetu fo mayava se te kaia le kama fia kama le anga le o se te kaia a i ia le ali o le tupu le na sa sali o na mata o le tupu le a la fa fia poto a fa fia ata mai taimi muli muli wa matua maualunga le o sofa inga i tono le aina sola i lo ma se te kaia sola i do tonu o le potu lea po le ana lea haleluya le ana le na fai le tamaro Esekia Peato o mea umana tau Esekia i ate ila tolu teimi na mai e Esekia na mai ele asinga mai atangata mai Babilonia na tau ye se matania se te kaia le na a Susana o le toi ina o se te kaia mai sili ia fai ale o skama io ele se tangata ele sola fa per mato toi ina a Marita Crichton se te kaia no only take me of that way is Jeremia ai fai mai ale malo fai mai a tongi stamo Jeremia i lalo le mea nao le mepe le whakau fusi e maua lalo a o le Duncan o tongi i istoi ina aina whaasau le tangata ngai no ia o petaia sanga lua i tona na vifo le ilunga oka e whaasau le tangata nā le au auna ai ta ua tu e whamai te wa ai i ai i oe ala whamai tu ua i ia e lo ilo ala ele ingola e ola Jeremia a o le teimi na alu wai le solo lea na vala au wai te malo ana sau ona o le taitai aua a Babilonia o le taitai aua Nebuchadnezzar tu ilunga tangata ingoa ia le tangata le ia ingoa ia Jeremia ui aver kau whai o wange ilunga kangaka so le to tua e lo le tangata e lo le Jeremia sa o leang mokulo molong alu ese lo molong aulu tu sawa e lunga le profeta le ia ingoa ia Jeremia va tu lo tu mai ana o Jeremia le tu sa o mai le Jeremia sa o la tu mai Jeremia a e mana o te alu i Babilonia e te a matou te avea whaale lei oe atala ese filifili leile ile lima le profeta a e mana o te nofo le tonu e te nofo ine whaatasi mai la tau e la ufaina o ese atu o tangata mai vai ma le mativa e te nofo ine o le mea te loto i ai matou te whaia oka se vai le tali mai o le profeta profeta tau foi me le tangata lea o se te kaia e fasiot tau mu fai male ano no a i ona ainga mo na uso mai antota
La tau tau fai fasioti le tau tala so o Nehemia. O Yeremia. Aia. Oiwa ai atu. O le mea te loto i ai mātou te whaia. So le ua ofo. Ua ofo. O le ua lato i loe sao umala mea. O le ua lato i loe sao. A le ufai si marolong. Marolonga le na o i. Na avatu ai loa mala utama le o se te kaia ave sao ai o i Suria. Hallelujah. O i nanta sali ai ona mata. Fasioti lana whanau a o vava ai le i ave se ona mata. Ta sali e se ona fela talu ai lea. Le popoi au na lea tua. Ai mainu. He mamao lea lai ese alo utawi. Po fele tumo le lalo langi lea tātou te iai. Ata li ima le afine o lea tua li nei. E va piapi le ala e tau atu le manuia. Po le ala e le kau whaafia. Po le ala whamai e va piapi. E te savali le oli mara. E le tau, e ke le kau fualong kingo e leskest. E va piapi. Ai savali le le e te savali ma le oli. E va tele le ala i le malaya. E tau atu i le malaya. E va tele le ala e tau i le malaya. Ai mainu. Mao le ala. Na le watu wa Nehemia. Aya, malo tau fi faftai. Praise God. Hallelujah. Ia o te ro tatu toe. O tatu sili le wanga yatu. Praise God. Hallelujah. Le la awe vaoa i le panuna. O le ale la awe vaoa i le panona. Ia whamanuia le atua ia te oe. Hallelujah. O le ale la awe tatu toe fisili na. Hallelujah. Masete kaya lale wata sali mata. Aisea le ana le mingao fo vale. Ile atua sili ese. A o oe le atali. Tu ilunga le tangata sa oa e ingoa ia fetu fo mayaba. Ia e baba aia kungo. Baba e koe kūnu o fefefe kangaka. E tu sa oa e ata mo le lau mua la to ia oka. Sumai. Tua tintiti lea e ingoa ia whaoratane. Tu au, tema, ioe. E tele wafana umama ia ko pe o se launga o se whamanguianga. Ala o fia manguia ai. Ai ngalo ia te lato ko lato tutu atu. Whaali atu ai le lato masias. Leo sautani leo tato. Arasi maya tema. Hallelujah. Arasi. Mao al nuule a. Arasi aulelei. Arasi maile panona maya Marita Crichton. Hallelujah. Ai mainu. Fea le nuwe baoa. Lo lato lau ele. Ile la aulea. Hallelujah. Praise God. Ole arasi. Ia. Oi ole la aulea baoa ile. Le nuwe a. Oh God. Hallelujah. Le nu'ule le panona vaoa. Arasi mai le panona. Marita Crichton. Susana fetalainga. Ole arasi. Hallelujah. Ia ianga leo le atua lo ainga awanga mai. Ole tali ole tato fisili na o sa iliatu. E vaoa ai le nu o le panona. O ai le ingo le la. Mole atu le nganga whaftai. Le nganga malol nei vaenga o le aso. Hallelujah. Salamu e ivas fulmanelua. Aron whaipas fulmanelua. E tupu ola le tangata. Ami o tonu. Pei o le pama e tupu tele. E pei o le arasi mai le panona. Ia ora fai unga le o le tātou polokalami mole atu le nganga whamalo. Mole nganga whaftai. Ni ia le ali ona sauru ni ta penanga foi malo foi teu tusi. Hallelujah. Foi ela vai oi me asili ma e manu malo ai faftai. Hallelujah. I tamama tina le ngata lo usu mo fafine mo nei po kalame au tato e tupu se manuia tele mai le atu watali tato vesilo le ai o le panona e tumu ile la au le o le arasi. A foi o se la au anga ngata ma le mata ngo fie. Hallelujah. Na mo ia ita vita. E a mai e whawai pau re whale o le atua. Na whaia lava, ele ngata whale o le atua, a lona maota, na whaia lava. Hallelujah, e tala o, e tala
hina le tala matautia winga arasi o Lepanona. Ia ile anga le pe ita uole arasi, hallelujah, tuputele mai attractive, manao, mana na o mia tangata aisia o se la au tupu matangofie. Hallelujah, feulu wa ilona lalelei. Ia vi le tua famnuia ilo ainga nei a oli ona o Yesu. Tato feilo ai ile tato taulanga afiafi. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.